soldi. Franzini riesce a superare Leni Sorio e si porta in comando di questa batteria, prima batteria. qualcuno, Rudy Zamaro, sto sbagliando ancora, Zamaro. Terzo posto troviamo invece il numero 60.